Un par di luna pasá na Hulanda, riba balkon, nan a bu Rei di Hulanda, Rei di Aruba, Rei di Rei di Kòrsou i Boneiru, di tur Sint Maarten. Un poko tempu einan, el a bolbe na Afrika, nan a bu'e. Kende señora Evelina Wever Croes ta ke ta kere ke ta abusá dje pueblo, poko pinshonadonan humilde, manera ke ta haya ta bon? 2020, señora Van Huffelen, sekretaria di Estado, di kuné pakiko b'a kita e plaka, ranka e plaka for di e pinshonadonan, anto plaka ku nan ta haya for di di bonus tur aña ku ta 1500 florin, tin ta paga number di outo, tin ta drecha nan kas. Nami ku bin un pali awa, bo dak di kas ta bai lèk, nan ta grita bo, ansha bo pa bo abo drecha bo dak di kas. Naturalmente kada doño tin ku zòrg pa nan propiedatnan, pero di unda nan ta saka e plaka manera awor aki nan nos ta tende, e ta broma, e ta gaba kela ka na nan tin 25 miyon ariba surplus, pero den saku di kende e 25 miyon ei ta bai? Ta esei e pensionadonan kier sa. Te awe, despues di 2020 ke el a primintí señora sekretario di Estado ke ta bai pone plaka ei bèk, fe kaminda el ta tribi hinka su man pa sak'é dje pensionadonan, te awe i un depchi. Niun depchi a wòrdu pagá na fase dje plaka ku nan a kita mal kitá for di dòkternan, enfermeronan, dosentenan di skol, pensionadonan di OVA. Tur hende, tur instansia nan kita plaka mal kita, pero nan por bisa te awe unda e plaka ei a bai sin ku nan a paga Hulanda ni dos plaka ariba e plaka di fase ku nan a haya. I hopi di nos komo Arubiano, ami ta piyo, m'a bisa ami ke nada nada for dje hendenan aki. Mi n'ta bati, mi n'ta toka riba nan niun nan porta, pero e plaka ku nan ranka mal kita for di nos, Sak'é for di nos saku, el a tribi hink'é. Awor aki nan ora e kaba ku nan kore kuné. E si ta bai kobra su penshon na grandi, pero e penshonadonan ke haya nan plaka kel a kita mal kitá for di nan, e paga e plaka ei bèk, paso e no ta kere ta bai kana bati riba nan porta awo, manera ta haya ta bon gaña nan primintí manera ta hasiendo awor aki nan. Señora Van Heuvelin berdaderamente el a bai Boneiru pa pa cuenta di entregamento di boto pa nan cuida Boneiru, cuida costa, di transito el a pasa na Aruba, el a bay combersa cune, pero Van Heuvelen ta prepara p'e pa papia tur cos cune na papiamento, ni ni na Hulandes ma ke tin tur e estudio ke el a studia, el a nace na Hulanda, Van Heuvelen ta papia papiamento cune aki na Aruba of na Hulanda, pasobra ya na bis'e caba 2020 bo ta core den auto grandi boso nan tur. Anto bosonan ta pone preshon ariba e pueblo humilde. Tristu i bèrgwensa.